Berikut ini adalah testimoni penderita batuk yang membaik setelah mengkonsumsi KNC Jelly Gamat. Nama Sunarti, keluhan batuk, alamat Kampung Madu, RT 6 RW 1, Kelurahan Bunder, Kecamatan Cikupa, Kabupaten Tangerang, Banten. Saya batuk selama 2 bulan dan pusing seperti mau pingsan. Saya udah minum obat resep dari dokter, tapi masih batuk juga. Kebetulan saya lihat di YouTube Go KNC Gamat, lalu saya mencobanya. Alhamdulillah, pusing dan mau pingsan tidak ada lagi setelah minum KNC Gamat. Dan saya dulu suka merokok dan hilang selera untuk merokok lagi. Terima kasih KNC Gamat. Semoga Allah memberikan sebagai perantara kesembuhan dan kesehatan untuk saya. Amin. Jadi bagi Anda yang mengalami kondisi sama seperti Ibu Sunarti dengan kondisi batuk dan ingin sembuh segera, dapatkan produk asli KNC Jelly Gamat hanya di sini dengan cara klik link di deskripsi atau WA ke nomor 089 513 180 523. Nah, jadi itulah kesaksian sembuh penderita batuk setelah mengkonsumsi perantara herbal KNC Jelly Gamat. Terima kasih. Berikut keuntungan jika Anda membeli online lewat kami. Kirim barang dulu, baru transfer pembayaran. Produk 100% asli dengan stok terbaru. Siap melayani 24 jam konsultasi.